Yadiastun naenin pangarganipun nincap, nanging pangarga gabah kering panén ring Bali ring bulan Novémber kajantenang nedunang. Parindikan punika kajantenang ring para petani wiadin penggilingan sané tedun 3,3% miwah 3,2%. BPS Provinsi Bali maosang pangarga gabah kaselehin ring pitung kabupaten ring Bali minakadi Jembrana, Tabanan, Badung, Gianyar, Klungkung, Karangasem miwah Buleleng salami bulan Novémber warsa 2017. Ring bulan punika pangarga gabah kering panén ring undangan petani nedunang saking 3,3% dados mapangarga 4.013 rupiah. Ring penggilingan nedunang 3,2% mawinan dados 4.079 rupiah akilo. Yadiastun ring sasih sadurungnyané wénten ring pangarga sané pinih ageng, antuk pangarga ring petani 4.566, saha ring penggilingan 4.331 rupiah. Wiwilan parindikan puniki katureksain sangkaning sasih kaon pungkuran puniki. Yadiastun asapunika pangarga sané wénten kantun agengan ring pangarga sané kamedalang pamerintah, minakadi ring petani 3.700 miwah ring penggilingan 3.750 rupiah akilo. Besar dugaan di sini diakibatkan mungkin karena pengaruh cuaca, sementara kita maklumi bersama barangkali kalau Bapak Ibu sudah memahami, kita sama-sama melihat petani kita sebagian besar tidak mempunyai lantai jemur, jadi suka tidak suka barangkali harus panen, sementara tidak mempunyai lantai jemur, harganya itu dijual dengan kondisi seperti itu adanya. Barangkali itu penyebab pemicu daripada penurunnya harga gabah ini. Mungkin Ring undagan nasional pangarga gabah kering panén akéhan nyinayang panincap. Ring undagan petani wantah 5.583 miwah ring penggilingan 5.388 rupiah akilo. Darmawan Bali TV.